Bugün yanımızda Hüdapar'ın Çalışkan İlçe Başkanı kıymetli Recep Başkanımla birlikteyiz. Sevgili Başkanım merhaba. Merhaba. Sevgili Başkanım, Ramazan Bayramı ile ilgili hemşehrilerimize duygularınızı, düşüncelerinizi anlatabilir misiniz? Tabii. Öncelikle teşekkür ederiz. Allah-u Teala sizden razı olsun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın meşhur bir hadisi var. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem ateşinden kurtuluş olan Ramazan ayını geride bıraktık gibi. Mazlum coğrafyalardaki başta Gazze ve Doğu Türkistan'daki bütün kardeşlerimize bu bayram vesilesiyle Allah-u Teala onlara kurtuluş versin inşallah. Özellikle Buca'daki hemşehrilerimizin, genelde de tüm İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyor, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.